Is cabhair lom móthú a bhí agam agus an móthú dá man na ró meis an seo níon sin de fud a réine. Sin an pointse is ís le bhí agam. Bíonn deacrartaí bheorchlanse ar nós dúlagar imní meabh ord hÉireann agus Féindochar ar inne is ga ceithre ag éon am ar leith. Agus tá figur sin ag méadú a meas déagarí na tíre. Nuair muid le alas ní leanaigean, banág a bhíonn is le bhrí agus í an na déagar a tháinig fríide ó hin. Bhí se nuair a bhí me i dhéagor gur aithrí rud an teart lomsa Tharoma ábhailte míniu na cinneadh crot a bí a chur ar ahanrad a bhí gal ré me cheann agus an dóid bhí me se ábhailte an frustrathe a fáil amachchas sam héin na mé hin a bhhartú agus é a shampoo is tí in rud an teart fisiciúil. Bhíon daoine garcart agus tá sé dú réit ó tan daine sin or tan daneog sin saiste tá grúpa an bhaid acu tá sé ag déanamh go mbeidh go scáil caithfeil ahanrad cinneadh chuncidóirí acu tan síl go mbeidh acu a ag an am sin níor bmhóthaíodh mé mar go raibh rud duine ar bith i mo gáineáil. Is cabhair lom móthú a bhí agam agus an móthú dá man na ró meis an seo níon sin de fud a réine. Sin an pointse is ís le bhí agam. I gcónaí bhí rud agamsa na chapel bhí sé don sáile agan agus sin rud a chuine me siúr a gáil. Cos ahan le bhí am sa fásuas agus bhí ó thuirtean de bhéach a bhí mu sa bhharc or bhí sa steblagan sa gibhrú agus bhí sin rud a bhí me se tháineanú. Le cabbí cin cinneadh bhharm a bhí ormsa or cabbí cinnéit a bhí me me cheann chuir me muoi faoin uair agus run me sin, bhí sin ma job, agus sin rud a tharraingt me sé tríd na líonnta doratha. Pasmuid leis an doctor ó Harcin a thud an bé mar aclaíart má thuid do chomhlés ar éibeann an bheorchlanse. Tá féibaní le sláinte bheor ionta coitianta. Tá me gobar mar GP me héin agus ahan le tíim daoine ag folann le meorgáil difriúil níon anxiety chur íseal brí, post-traumatic stress disorder, OCD agus even rudí cos le schizophrenia chorhar. Agus chuid is mód an bíon ceann le buint etrú ní an duine se le rud a bhhain ceann le bíon ceann le overlap idir na rudaí agus go minic nar chugann daoine isteach nás go héin déta go ré. Cinn rudí chuideann go mhain na achlaíocht na agrétal na butcher, go bhí agrétal sná, siúil, yoga, go bhí bhfuil dulugad an tú héin. Le achlaíocht fan tú ceann le éascú de endorphins. Tá mu dealta cópáil a rudí níos fér. Tá sé tá maiid chuine ceann tension agus a harpar a leaxáil. Even chuine de féinmheas agus de féinmhúnaín rud socialta an fásta do muí butcher ag meascú le daoine, cant le daoine. Rud stáilta just le aithne tú héin na bhfuil rudí mór is ceart agus chuideann rudí siimplí cos le caint so caint se daoine sáile na butcher cant le daoine professionta agus fuil amach ag déanú rudí cos le achlaíocht gin se differ mór. Agus chuid is mód an náam chuideann rudí siimplí, agus mhil rudí siimplí chuidú tá rudí eile heaglanéanú, I think rud is táilta just le lóir le den sead fudda. Ní meiste le cé go alc is a teise, just tógad a am do chin, agus ná bí ag súla rudí a athrú thairíthe, chaithú tú am a thuirt de chin, agus ná bí tromart héin a gcónaí.